Ore duo ara MCA paaretoki kuna noo mama amu ashe dii amu ore dii ninye serkali netooro apa ena siai. Mikipik iyie pressure amu ore sai ole Sipon naa isapuk pressure epikitae ejokini ngero yiok nkunaja nkunaja yau ilturruri kila kitu. Kaasishore nanu enkopis ino amu kayiolo te sheria ajo kaji etii iretot oontomonok naa kaibung'are nkaik nikipik enakop pookin imuradini nena digital. Emikiwoshokino enkaik? Ata amaa dii tenaibung nanu ena mama nayaki intae ilturruri enyoo intoki intae ayie? Yeah. Neeku dii nejia maikunai. Ore dii nanu entaret dii ninche yiok okuna kulie tomonok chini chini ya mesa amu malaikino ataboitare ena mama nayau naa lelo turruri nikipik ene nikipik ene nabo ake aitanap intae meyieu taa ninye ole Sipon ata ninye taisere nelotu siasa e 2027 mikilei nanu ore pee mikincho nejo ake matum. Eneme nejia? Naa iyiololo ajo maalej. Ore paalo ore enapa olong eoshitoi isikinani nanu otoriko isikinani natiaka olorere matang'asa aing'ua ena sikinai amu atanyamala amu keetae kulie tomonok oshiake mikiara matang'asa alo aing'oru kura ormoruak pee kishukunyie naa kaata apa sinanu nkung ainei mee nanu oimunyie koon ilewa laibung'ita sidain apa aata nikiimu pookin ontomonok kiboita eme nejia? Ore entoki nikijoki iyie mama ai naa kiomon iyie esiai nikimpirare. Kayiolo ena siai e TSC ormalimuni ajo enkopis ino ina. Naa ore ena kop nikitii naa ekinyamal kidogo amu mikitumito very good opportunities ormalimuni. Kiata sai iltung'anak nkayiok ang osukuulini naishutua te kunen naa hardly ninye peeji enoto akata ketii orkijanai ototona mwaka kumi ata mwaka nane neishua TSC I mean eishua P1 neishua universities neitu akata etum orkasi. Ore duo idamu enkop olee tadamu ena siai amu nena tokitin tenetum dii ninye ormarei obo tene netiu ake enaa tinakata kulo likijito etipika ole Sipon etipika ole Ntutu etipika mama county naa nena tokitin nikiponu aiken. Shomo tadamu yiok tine nchoo yiok nkuti apasini tenelo siiyie nitum tukurraki yiok chini ya maji nikiyau iltung'anak amu emokure dii ninye apa kintasapuk ene Gilat ata ninye ene Gilat amu kainyoo eton eret iyiok. Yeah. Meeta ninye ole Sipon kwanza amu ore ng'ole ninye iltung'anak tenaa kura naa nanu otoriko tene neme lasima paa laisir irkumok. Tuachane na hiyo. Ore paatum nafasi tenaa iyie likinchoo naa kara 100% ajo kaidim ake aishoo oltung'ani le likae marei ashu idimi aishoo le likae marei leme lasima paa enetii ole Sipon. Mee enkerai aisho, enkerai e likae tung'ani. Neeku ore ene enkae, ore kulo kasin loo sikarini naa ekiyieu. Atejo naaji eeta enkiti promise ninchoo mama. Mokure dii apa eetae orkasi oning'o. Amaa dii ninye orkasi amaa oshi taata kulo sikarini otii orbaribara chief, amaa dii oshi tenepuoi aibung iyiok te kunda opisi emesipa? Amaa kona emikipuo oshiake tidialo emilango? Pee orkasi dii ninye ilo? Tenaa naa dii ilo kasi enchoo dii iyiok ilo nepuo sinche lelo ayiok linyi aapuo tidialo emilango neret ate. Tenaa keretisho dii akeyie. Naa tenaa keng'oki nepuo sinche ayau ina ng'oki. Kake meetae. Eneme nejia? Neeku atejo taa nanu ashe ekira tenebo atishipa oleng naa kayieu nikintobir inkaik entashuto pookin maitoomona.